Kembali lagi di YouTube channel Safari Ambeo. Aku akan lagu Bird. Lagu Bird. Allahul kafi Rabbuna kafi kasadana kafi wajadana kafi likulil kafi kafanal kafi wani'mal kafi alhamdulillah. Anak-anak Nabi. Pelan-pelan. Jadi Dek Aji nanti kalau dengar dulu. Dek Aji nanti kalau sudah gede mau jadi apa Dek Aji? Jadi orang. Jadi ini jadi apa sekarang nih? Jadi Pak Ustadz. Oh, jadi Pak Ustadz. Nanti kalau sekolah di mana mau sekolah? Oh, di Pak Ustadz. Enggak begini, di Pak Ustadz. Oh, di sholat. Di sholat. Jadi kalau saya sudah orang adzan apa selawatnya? Coba selawat bisa? Coba. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu apa? Ada di adzan apa ikut mak? Mana? Terlalu apa ikut? Kan. Lihat aja. Salawat wasa. Kiban. Salawat wasa. Kiban. Salawat. Mek buka. Pas berapa dah coba? Salawat salama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah. Coba baca doa tidur sekali coba kalau mau tidur. Allah. Jangan begitu. Bismillahirrahmanirrahim. Yang bagus. Allahumma ahya wa bismika wa amun. Kalau doa makan. Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina azabana. Kalau doa Al-Fatihah bisa? Bisa? Coba. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, yakul lahu kufuwan ahad. Coba alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Adik Aji bisa ngaji nggak? Ngaji apa? Alifah bisa? Alibah, belum bisa nih. Kemarin udah pandai. Oh, kemarin bisa. Jangan bagus, jangan boleh gitu. Bisa. Coba. Satu. Kok satu? Alifah. Aleh bata sajimaho karobin nun Kayak kabe. aleh enzaya wassalam. Coba apa ya? Mau tidur dah. Dah. Ya Karim bisa. Enggak bisa. Coba doa apa tadi lagu apa lagi yang ini dah? Oh, coba Al Kafi. Tadi udah. Coba lagi yang mau dengar. Allahul kafi Rabbuna kafi kasadana kafi wajadana kafi likulil kafi kafanal kafi wanimal kafi alhamdulillah. Coba anak-anak Nabi bisa nggak masih? Coba. Tadi udah. Belum. Anak-anak Nabi
ada 7 orang, 3 laki-laki, 4 perempuan. Pertama Kafir, Abdullah, Ibrahim, Zainab, Rukaya, Umi Kasum, Fatimah. Ibunya bernama Siti Aminah, ayahnya bernama Abdullah, kakeknya bernama Abdul Muthalib, pamannya bernama Abdul Muthalib. Abu Talib. Coba ada assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Wabarakatuh.